Junta, building better Africa. Ndaubwetserani nkhani imene yavuta ndithu, imene anthu ambiri nayo nkamwa akukamba kufotokoza kukambirana ndithu pamene Dr. Makathe Chakwera walankhula ndithu kumulankhula Boni Galindo, Popo FM, komanso uthenga omwenso umapita ku zipani zotsutsa boma monga DPP, komanso uthenga wina umapita kwa anamiwa afodi, uthenga uti iwo anaufotokoza mokhala ngati akuzimbayitsa, koma momveka bwino ndithu unalowa direct umapita ku zipani zotsutsa boma, angakhalenso awo amene ali mabungwe ozimirira pawokha omwe amazitcha kuti ndi ma activist omenyera ufulu a Malawi. Anatulutsa mawu ndithu ochita kumveka bwino kuti uthengawu ukupita direct kwa anthu amenewa, ndipo zimene zalankhulidwa komwe kuli Longwe pamene amatsekulira msika wa fodya mtsiku la lero. Iwo watu analankhula mawuwo kwa ineyo monga munthu komanso nzika ndikhoza kunena kuti mawuwo utati walingalira bwinobwino akambapo cha nzeru ndipo chomveka bwino, komabe chifukwa cha zochitachita zawo mayendesedwe awo a dziko nkona anthu amachita mwachisawa mwachina mbalala. Nde nzeru ilipo pa mawuwo zingotengera kuti umaganiza bwanji. Ngati umaganiza mwaphalaphala ukhoza maona ngati alankhula mbwerera zopusa zopanda ntchito, koma ngati maganizidwe ako ali ndithu mwa ubongo woyenerera monga wa munthu osati wamphaka wa galu wa nkhumba, ayi utha kutolapo mfundo yomveka bwino. Endinso pali issue ina imene tikufuna kukambirana lero lino yokhudzana ndi Prophet Bushiri, pamene makoti a ku South Africa ayambapo kugulitsa katundu wake. Nefunso nkumati kodi khoti likamafika pogulitsa katundu wa munthu amene ali olakwa kapena oganizidwa kuti walakwa china chake, ende mlandu ukadali ku koti sunamalizike yeti, koma nkuyambapo kugulitsa katundu wake kapena kuyambapo kutengapo katundu wake wa munthu uja nkumamugulitsa osati kungomugwirizira ngati chikole, koma kugulitsa, mlandu ulipobe kapena watha? Okay, koma tiye ntibwerere pa issue yathu imene timakamba yokhuzana ndi president athu Lazarus Makathe Chakwera pamene anafotokoza mfundo zawo ziwiri. Okay, mfundo inayo muli nzeru, mfundo inayo ndiyopusapusa monga president, komanso potengera kuti zisankho zili pafupi samayenera kulankhula zinthu ngati zimenezo. Okay, mfundo yoyamba iwo ananena kuti nonse amene muli ma activist komanso zipani zotsutsa boma, mphamvu zimene mmakhala nazo, uthenga umene mmanyamula inuyo ndi ukawulalikira kwa anthu aja ndi ukumverani, koma mfundo zake zimakhala zoti mukuwalimbikitsa anthu apite ukapanga mademo ndi ukaphwanya mashopu a anthu, mashopu ya munthu onena kuti nayenso akuvutika, nayenso akukanda, nayenso akumva nawo kuwawa mdziko lake lomwe lino, mukamphwanyira shopu yake ija, then pamawa kuzayambiranso from zero. Ndiyoti amene poponzanuyo mwamupha kuti family yake izivutika, banja lake sikhalanso chimozimozi iya. Ndalama zake ngati anali ndi mamiliyoni angati, mamiliyoni amene ajawa kuyenera kuwafafaniza ncholinga yoti ayambirenso business yake, pachifukwa choti ena ake akhuta adya bwino, alandira ndalama kwa anthu ena, andaleso ndi mabungwe ena asakanikana amenepo ndikuyikapo ndalama kuti basi namakhutitsa mimba zawo ndikukusakusa anthu m'manyumba. Tiyeni pansewu tikapange mademo, tiyeni pansewu tikaphwanyephwanye mashopu, tiyeni pansewu tikayase mateyala, zomwe zili kupepera kwenikweni uchitsiru, chifukwa munthu wa nzeru zake sakuyenera kuganiza moteromo kapena kutsatira nzeru ngati zimenezozo, kumene kunkupusa monga nzika yoganiza bwino, kumene kunkupusa. So point yawo inayonena kuti mphamvu zimene mmakhala nazo, uthenga umene mmakwanitsa niyo kuwatuta anthu aja, pita nawo pansewu ndi ukaphwanyaphwanya mashopu ndi ukapanga chani, mphamvu zimene chazo mutazigwiritsa ntchito kuwalimbikitsa anthu kuti azipanga ulimi, kaya ndi ulimi wa fodya, kaya ndi wa masamba, kaya ndi wa therere, kaya ndi wa chimanga, as long as anthu mukuwalimbikitsa kuti apange ulimi,
ngati amakwanisa kukumverani kupita pansoka panga mademo kupanga ziwawa kuphwanya mashopu kukhapa anthu kugenda apolisi kugenda anthu ena omenyera maufulu iwo akhoza kukumveraniso inuyo powauza kuti tiyeni tikapange ulimi. Koma pa zonse zimene amalankhula amasindika onena kuti ulimi wa foja uja ndiofunikira inu nomwe kuti tiyeni nonse mukapange nawo ulimi wa foja. Ndipo ulimi wa foja utakhala kuti wafalikira kwambiri kumpoto pakati kumwera ndekuti dziko lathu lino singakhale chimodzimodzi itukuka umphawi usintha. Okay, awa anali mawu a president ndipo ndiseweranso zomwe analankhula kuti mumve nokha mungazayambe kunitapa mkama onena kuti zimene ziwalankhula ndine. Ine ndikungokupenyekerani zimene analankhula tsiku la lero lino pa 9 April 2025. Komanso analankhulanso mawu ena onena kuti ngati mukuwerengera kuti mukamatukwana president apya mtima mpakana afika popanga resign kapena kuthawa mdziko muno, izo sizingachitike. Analankhula mosindika onena kuti iwo kuchoka kwawo monga a president a dziko lino kuchoka kwawo pa mpando azakhala kuti amaliza materemu awiri ndipo mzakhala mu chaka cha 2030 ndipo akusindika onena kuti kuchoka kwawo pa mpando wa president azakhala kuti alimi ambiri afoja atukuka alemera achita bwino, ogula magalimoto agula, omanga nyumba amanga, ogula matrakta oti azikalimira kuminda kwawo agula, ndipo amene ali ndithu ndi ma business ena oti akukhumba atapanga koma ndipo iwo adzapanga kudzera kufoja amene. Izo ndi zimene analankhula iwo sizochoka kwa ine. Okay, komanso pali issue ina ya Bushiri. Koma tisanafike kwa Bushiri tamverani zimene analankhula president then tipitirize. Anakakhala kuti azipani zotsutsa boma akulimbikitsa mlimi wa foja koposa kulimbikitsa mademo. Bwezi chuma cha dziko lathu chitachuluka motani. Club Junta, building better Africa. Mmene ndautengera ulimi wa foja serious ndikamadza choka pa mpando wa president chaka cha 2030 ndiye kuti mlimi aliyense wa foja adzakhala ali chikhwaya chopopsa. Kuposa sowenano amene mmadzitama ndi madigiri ya sukulu omwe ntchito yake yongokhala mu ofesi umasuntha mafayiro koma palibe chimuchitapo kutukula dziko lino. Okay, issue ya Bushiri ku South Africa milandu yake ija. Milandu ya Bushiri panopa ndiye yafika pena pake, yafika ponena kuti ukamati uyimvere bwinobwino kuona reaction ya koti makoti ya South Africa, reaction ya koti ya Malawi, komanso reaction ya Bushiri omwini wake ndi mkazi wake, pena pake sipali bwino, pena pake sipakumveseseka, pena pake pakuphonyeka. Chifukwa lero lino ndithu akoti South Africa agwirizana onena kuti agulitse ndege ya Bushiri pa mtengo wa 50 million rands imene ili 4.4 billion Malawi kwacha. Guys, apapa ineyo ndikumadabwa nkumadzifunsa kuti ngati akugulitsa ndege chonsecho mlandu sunathe ukadali ku koti, zikusonyeza chani? Kapena zikutanthauza kuti mlandu kwa iwo watha? Kapena zikutanthauza kuti Bushiri sakumufunanso? Ndaona ndithu zimakomenti zambirimbiri anthu ena iyayi kuti anthu amene akulakwitsa, anthu amene ngati akupanga zimenezo. Ndithu kuli makomenti ambirimbiri, makomenti ena anzeru kwa anthu amene anapita South Africa akhoza kundisikimizira. South Africa umatha kumangidwa just because anakupempha ndalama ya polisi ndesu na apase akumanga ndithu ndipo amakusakira chifukwa. Iwo amayesesa kuti akupeze chifukwa basi. Ngati sakhala polisi
South Africa alokwa pazina zake gulitsidwa ngati mlandu wafika pati ndi kuja walu kana mangadu zimangonda kuti papasokedwa mafaini amene achulidwa ndikuti munthu apete fainiyo nduthe apo ayi alowa mundende komanso katundu ake akugulitsidwa amene analandidwa kana analandidwa nyumba kana analandidwa ndege. So nawo akugulitsa ndege imene Bushiri anagula South Africa amaigwiritsa ntchito ndipo imangidwa ndegeyo pa airport ya South Africa komweko. Abale anga amene muli South Africa chonde ngati mufuna kupanga invest musapanga invest mu dziko limenelo, pangani invest dziko la kwanu, pangani invest mudzi wa kwanu, pangani invest madera ena koma not mu dziko limene muliro. Nzosafunikira muzaluza ndipo muzalira ngati mene akulirira anthu ena tikunena pakali pano. Ine kwa tsiku la lero ndikusireni pompo, munali ndine Club Junta ndipo tikupezaninso pamene tikadala nkhani zina ndi zina mwe zikudza madzulo ano. Club Junta, building better Africa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.